Romains chapitre 8. Nous lisons les versets 14 à 17. Et nous lisons au nom du Seigneur. Romains chapitre 8, verset 14, nous lisons au nom du Seigneur. Car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Et vous n'avez point reçu un esprit de servitude pour être encore dans la crainte, mais vous avez reçu un esprit d'adoption, par lequel nous crions Abba, Père. Merci. 16 à 17. L'Esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Merci. Or, si nous sommes enfants de Dieu, plutôt si nous sommes enfants, nous sommes aussi héritiers. Alléluia. Héritiers de Dieu, Héritier de Dieu et co-héritiers de Christ. et co-héritier de Christ. Si toutefois nous souffrons avec lui, afin d'être glorifiés avec lui. 1 Jean 3, 1. 1 Jean 3, 1. Nous lisons encore une fois au nom du Seigneur. Non, lisez le verset 10 à 11 plutôt. Verset 10 à 11. 1 Jean. 1 Jean 3. Hein? Vous lisez le verset. Lisez d'abord le verset 1 et le verset 10 à 11, c'est ça. Voyez quel amour le Père nous a témoigné pour que nous soyons appelés enfants de Dieu. Voilà quel amour que le Père a témoigné. Le Père a témoigné lui-même. Quel amour. Qu'est-ce qui est au-dedans de cet amour? C'est que nous soyons appelés, pas de prophètes, mais appelés des enfants de Dieu. Et nous le sommes. Nous les sommes. Si le monde ne nous connaît pas, si le monde ne nous connaît pas, c'est qu'il ne l'a pas connu. il n'a pas connu même ce Dieu-là. C'est par là que se font reconnaître les enfants de Dieu et les enfants du diable. Quiconque ne pratique pas la justice n'est pas de Dieu. Le pas de Dieu. Ni celui qui n'aime pas son frère. Car ce qui vous a été annoncé et ce que vous avez entendu dès le commencement, c'est que nous devons nous aimer les uns les autres. Amen. Nous avons commencé depuis vendredi avec un thème qui dit je suis fils de Dieu. Ce thème je suis enfant de Dieu, c'est un titre qu'on a beaucoup négligé. L'appellation ou di bantu kabachibananga to. Hatu askulondolola mu Bible. Nous nous disons que nous sommes les chrétiens, c'est-à-dire nous imitons Christ. Isaya anasema un fils nous est né. Mtoto ametuzarikwa. Pas un roi nous est né. Haiko mfalme ametuzarikwa. Un fils nous est né. Lakini mtoto ametuzarikwa. Pale tuko natembea pole pole. Tunaelewa Gabriela anaeleza Maria. Mtoto utazaa. Il sera appelé fils de Dieu. Ataitwa mwana Mungu. Tunashika Yesu kuyade kuyordeni. Anapenda bamubatize kwa Yohana. De qui est Jésus. Anasema musauti natoka mbinguni. Celui-ci qui me
bele bikwa biutu wa mabito. abataye bingine bile unasemaka Chimu benga mwa kubitela tu. shikatale kubitaye. C'est bien mwa kubikila Yesu lukuwe bolo abikondo kumubikila mutoto wa mudindo kumubikila le lion de la tribu de Juda. C'est bien de l'appeler de toutes ces appellations. Ni mzuri kuita Yesu mtoto ya mujinda tambwa chisamba cha Yuda byote bile biko bizuri. Mais dans la Bible, Lakini je kubiblia n'ai jamais vu Dieu lui appeler comme ça. nshiaonaka Mungu anamuita vile. Mujourdain, Uyurdeni Yesu mwima na mumari. Yesu anashimama muma. Nyonyongo chumwiki la adikari. Sempi anashuka Julu pale. dikanguka. Bingu inafunguka. Lubino lufumo mujulu. Neno inatoka Lomba ni mbinguni. celui-ci Nasema huyu est mon fils ujimwana bien-aimé. munanga. Qui anwa kuto. Haina paka ila pa. Yesu mwela. Yesu moya moya. Adi wenda Pala munshila. natemba mubarabara. Ututekene ni nyuma ya makoi. Kumbana na mpepo mchafu. Nunda mwa muntu wa mumasha. Ndani ya muntu wa kumakaburi. Numa ya bukoi. Pepo mchafu. Kimi mubikile mchine chiko. Haimwite munjina ingine. Ijiyambana. Inasema Wewe Yesu. wewe Yesu Mwana wanza. mwana Mungu. Tujineba bwa Tuko nawe luka. maneno gani? Tetu kumvana. Tunashikia Nindemo. ima demoni Nizambi. kama ni Mungu. Mbatamba kuimanyina bikola hapwana bwa nzambi bwa Yesu. Banapita kushimamia kabisa pa Bwana Mungu bwa Yesu. Waudu benga. Yo pale unakataa. Sinyemo na kumuku na wadishintuluka. Naona kumulima mabadiliko. Nyuma mwimpa. Roho Mtakatifu Wakula kabichi. inasema tena. Bambane. Anasema Wakamweka Moise. kaonekana Musa, Wakamweka Eli. kaonekana Eliya Ni Yesu mwima na na mwaba. Yesu eko pale. Tabijaba jibashimini. Bawili banapotea. Ils étaient connus comme des prophètes renommés. Barifamishwa kama banabii benye Mais kujulikana. hadi Yesu sha. Pale Yesu anawabaki Bayini bashala batangira. wanafunzi wenye kutazama. Wakumva ni baba muambe Yo yebi. kushabeko na musema yeye Badimu nini. wakumuambe ni profeta munena. Hawezi kumuita nabii kabani. Badimu wakumuambe ni mukakala Hawezi kuyukwa. kumuita mkakara Badimu kuyuka. wakumuambe ni lubobolo wa Hawezi bikondo. kumuita lubwebwe ya bikondo. Jija akafuma kabidi mujuu. Neno ikatoka tena mbinguni. Chakulo kumukuna. Inasema kule kumulima. Jipresente kabidi Yesu. Inapresente Pete Yesu. lomu di telejel. Petro Bamba ni ashorishikiriri. celui-ci. Nasema Et mon ewe fils. ujimwana Bien-aimé. munanga. Bantu bosu bamumvi. Bantu bote Bana bamushikiri. betu. Banduku. Lelo bantu bali babenga mwa kupinyika ni mbana baza. Leo bantu banakatala kubaita batoto wa Mungu. Bantu bagabage bamyanzu ya Bantu muchitanda. banatafuta macheo ya Bakeba mkanisa. titre ya mudisamila. Banatafuta matitri ya Mais pour mkanisa. être fils de Dieu, Kwa kuikala mwana wa ça nzambi. devient ridicule. Bijibilo bya Ça devient chihashashi. bizarre. Bijibilo bihetu Hanga jibwa. benga bwa kukwambile chikuwa. Walo takatala kueleza kingine. Kwa kwanu kumuchi mutsamaka. Kumusalaba. Zambi. Mutangile muri batuta Yesu. Mungu anaangalia vile banapika Yesu. Yes. Yesu. Hasui kudi adresse kudi Dieu. Wala anataka kuelezea mbingu. Kimu bikilanzana. Ashite Mungu. Mumwambile ni bugola bujade bukwa. Anamuelezea bugola bujaja Kimu bukwa. bikilanzana. Anamueleshite Mumwambile Mungu. le tout puissant. Anamuita wa nguvu. Mais il a dit, Kadiwa mbine. Eloi, Hello. Eloi, Hello. lama sabakatani. Lama sabakata. Mon père, Baba yangu. père, Baba yangu. pourquoi tu m'as abandonné? Wachini wako mbeke. C'est-à-dire, Kusema. la relation qui était nécessaire, Jumvangana juvani mushinga. c'était la relation de père et fils. Jimvodi ya tatu ni mwana. Mumanu wonso adisamila. Mambo yote ya maombi. Chidichine na muomu. Kikubwa Wigala mwana waza. ni kubaki mtoto wa Mungu. Hatutuinga na muexo. Tukirudi kwa Exodus, Tutumva bamba kudinzami ngaya. tunashika Mungu peke anasema. Wambila Moise. Anaelezea Musa. Nakuku hatula Israeli. Uende toshe Israeli kubutu. Hapenga Farao. Pale Faraoni atakatana. Umwambila na. Umwelezee. Israël n'est Israeli pas n'importe qui. haina muntu yote. Israël Israeli est mon fils, ujimwana né de la famille. muwana nyi munanga. Parle. Palo Ye mupe. kama nakataa. Wakati Israeli Kwa mubulika. kutosha Israeli kubutu. Imushebela wenda mwana abuta. Damuia wake mtoto wa Kiti mmoja. tuchenza na. Njogi lifanshika Bana usema. abuta bafamu Egypte. Watoto wa monjo bakufa Walu kumisi. ya Farao. Nju Faraoni. Ufamu benga mwakwatu la mwana abuta wanzana. Alikatala kutosha mwana monjo wa Mungu. Hawananga bitu byose mu eglise. Palo tapenda bintu byote mukanisa. Tata bikola bwakunanga bakubigile ni mwana wanzana. Tafuta kabisa bakuite mwana Mungu. Écoutez. Shikiliza. Bigala Yesu. Nzambi wambila Moise. Kama Mungu anaelezea Musa. Israël Israeli. est mon fils bien-aimé. Ujimwana nyi Et munanga. mon fils aîné. Ujimwana nyi mwana buta. Wow. Pale Ujuwambana. anasema. Ambila Farao. Eleza Faraoni. Alegela mwana nyo. Achire utoto wangu. Akangezele muchu. Akanyitumikia. Avant de servir Dieu. Kumpala kwa kwenzele Commencez zangu. d'abord à être enfant de Dieu. Anyi banga nyi kuikala mwana wa Avant nzambi. d'avoir le titre d'apostolat. Kumpala kwa kwete Tu mianzi ya dois apostol. commencer d'abord à être fils de Dieu. Ujuncha kwa kubanga kuikala mwana wa Avant de nzambi. venir représenter
représentant. kwa kuikala Tu muleji dois pala d'abord commencer avec être fils de Dieu. ujinyi cha bwa kubanga kuikala mwana wa nzambi. Bana bazambi ele bichazikuru tu. Batoto wa Mungu bapepeye mbele, Ele biazikuru. bapepeye. Zambi akusa. Mungu akufariji. Mbali je suis fils de Dieu. Sema je suis fils de Dieu. Wewe ni fils. Wewe uko fils. Ambo ni je suis fille. Sema wewe je suis fille. Amba ni je suis fils de Dieu. Wewe na wewe papa sema je suis fils de Dieu. Udi avantage wa kuikala mwana mulela wa Nzambi. Kuko mapato ya kuya mtoto mwenye uzarikwa wa Mungu. Unajua Nakwambi di malaba mshale. nakueleza juzi Bowe kumonangana nani? juu we kuonana nami Julombo audience. utaomba audience. Bowe kumonana ni ba chef. Onana na bashefu Udiye ku biro du sana garda hambe. utenda kwa ofisi utakuta garde pale ingi. Ujulomba akse bowe kumonana na. Talomba akse juu ya kuonana nabo. Ajadi mama uyo kumbele. Pale mama taenda kumulango. Mwanenda garda kena mwakubwelanga chende ni mwanenda tu. Mgarde hawezi kuingia pakacha mama na mtoto Moi yake. je ne pense pas si je trompais. Mama shijue kama mimi nalanda. Mwana Mtoto udina akse libre wa kule ni mulechi. eko na access libre ya kuzungumza na mzazi. Toto tunyika mtuashi. Kwa maana tunainamishaka kichwa Kulomba nzambi. juu ya kuomba Mungu. Sinyangu ambili. Nakueleze Na nshimomu mundangulu. atabu shiku We mwamba notre père. ukisepaka baba yetu Qui est au ciel. aliye mbinguni. Kenu kwa mbele no jibe dinga mulala tu. Ashitakueleza Isa mirisha kulala hapana. Le fils peut déranger le père n'importe quand. Mwana ujimu wa kuderanger tatuenda jiba Jones kana. We na shuwe hamidi atu. We hata uko kilari wazi. Tuteka chilesha nimbagu kwa chubutuku bagu kwa lubilamba bionzo. Hadu kama kulomba zambi. Lomba bimvino anipesha bilamba ndomba zambia. Tuweke mfano banakubamba bushiku banakuvula mavazi yote pakulomba Mungu Même tamwambia si sema tu es mimi nu. mpe hata uko Le mtakana père te reçoit. tatu juu kwa Il kijili. n'y a pas d'inceste Kakwe na chibinji devant le père. kumpala kwa tatu. Bumvan kimbumvan. Anashikia bashiki. Hajinga bantu bakwa bubolo bukono bakumona nini tatoeba. We mwena tatoeba kudini accès libre wakala kwa kula nenda. Pale juu Wakula bantu nenda wengine mchinda, wakula nenda mumunya, wakula nenda jilo. itakuwa nguvu yako na Kumbe baba kwa yako. muntu kakutu chikanda kanda chifunda ni réception de mes enfants de 7h à 12h et de 20h à 21h30 fait. Mulango ya baba kuikalake pano bashaka andika kusema reception ya batoto yangu de 7h à 12h de 20h à 22h. Na shuko kwa president. Ata kwa president. Bana ba president. Batoto ya president. Ukabafundile chikanda kanda. Unabanjigia pano. Ufunde ni Unabanjigia se. kwa mwana kumbele. Jo mtoto kumlango. Kumona ni president de la République. Konana na president de la République. Faut de 7h Apasha de à 7h 19h. à 19h. Yemulo tardivement. Akikuye Kenu mwana tardivement. kabiri ni shefu. Ashita onana na shefu. Wewe Wey. chimanya. Ujijue. Zambi ntatu ebu. Mungu ni baba yako. Onye ubenga mo kwanda muna. Nakatala kuichika. Ye ubenga mo kuitaba mena. Nakatala kusema amen. Dingu shadikila ni zambi ntatu Na eba. kuhakikishia Mungu ni Ikala baba bantu yako. bakwa bubumva bolo bukola bakumunangana nene. Kama bengine vinabakuyangu kupagonana naye. Wewe Wewe. nasha mundankulu. Hata usiku. Monangana ni tatu eba. Onana na baba yako. Nasha we mulala ni Hata nzala. unalala na njaa. Monangana ni tatu Onana eba. na baba yako. Nasha we muchowechi. Hata uko Monangana ni mkikroso. tatu eba. Onana na baba We yako. nasha muwese. Hata mutwale. Monangana ni tatu eba. Onana na baba yako. Takwe na chibindi. Hakuna Antila kibindi. wewe ni tatu eba. Wakati yako na baba Je yako. t'assure aujourd'hui. Na kuhakikishia Je leo. est ton père. Zambi ntatweba. Hamumanya bantu bagwabo mubibadi bikwabo. Wale wengine batamujua mu mangambo Aisikala ingine. mumumanya ne. Wewe umujue mbele. Il est mon père. Ujitatwaye. Yesu mulo habulaba. Yesu anakupa dunia. Ukabakulonga sabayiri mwa Anataka musabe. kufundisha banafunzi Ujubambili kwa. voilà la manière. Anabaeleza mwanae Quand vous mushinga. devez prier. Unu ikala cha Quand vous mwakusambi. voulez commencer. Hanu ajinga kubanga. Commence. Banga ine. Notre Père. Wetu tatu. Qui est aux cieux. Il Ujimujulu. n'a pas dit notre Elohim. Imwamba Elohim Il wetu. n'a pas dit notre El Shaddai. Imwamba we Shaddai Il wetu. n'a pas dit notre Tout-Puissant. Imwamba wetu wa bukola Mais il a bosi. dit Ajuambi na. notre Père. Tatu wetu. Uritabamene wa mukola mwabangani. Anaichika mine ya nguvu pale inani. Ndimbwele muka avantage kibichi. Ntaingia mu avantage ya pili. Dino Milan to avantage tutanu mdegele. Nitamiambia paka 5 avantage nyachi. Avantage mwibidi wa kuikala ni nzambi butatu tetu bubani. Avantage ya pili ya kuwa na Mungu kama baba sisi batoto. Il doit prendre soin de nous. Ujinyi cha bwa kuikala utukuba.
Ntumona kamwana Onaka mtoto ekebakuye ku mujilu. anataka aende kumoto. Agenda kela papa wa kujini lo ngumbushetu. Ashiteleza baba yake kwa unyitosha pana. Sikibantu ababufu bini bambile. Abantu bena shika bini na baeleze. Adi mwana ukeba kulenga mujilu do ameni. Papa ngangeba kulenga mujilu kwa ngumbushi. Mtoto pagusa mata se papa iminanzo bamba matoka unyitosha. Mais les parents Adi baleji doivent prendre soin de leur fils. badini chabwa kuku baba na babu. Ce sont le devoir de parents envers leurs enfants. Kimujimu wa baleji kujibana babu. Bongaye. Joko amani. Muje muwe ubwela mu machine bantu bonse benda bajila mwaji ni machine. Kunyumuto. Hata wanapanda mugari bantu bote banaria hey. Shikenke. Achikenchi dichishintulula chidi mwakwenzeka ku machine out. Ile haina njoo itabadilisha kenye kinataka kufanshika ku hilo gari. Je venais de Kasumbalesa. Vufu makuka sumbalezi. Musombe kumpala kwa machine. Na ikala kumbele ya gari. Mama mko wabukuliseka. Mama yabo mwingine pembeni. Mutala mu telefone. Nishaangalia musimu. Chauffeur du hambuka ni machine. Shoferi anakotola na gari. Uye mutangile mu bulapa. Anaenda mu bulongo. Mama musombe kuliseka. Mama alikala pembeni. Mumba mungumi nyina mbila. Ananyikaukia mu mango. Mumba na mema très à l'aise. Ananyona mishi shutuke kintu. Niko paka na chate. Muni machine teka bring. Na vile tunaenda. Mubyo soa. Mobile biote mimi niko paka Il prend soin de moi. Uji unkuba. Je suis son fils. Jimwanendo. Il est mon père. Uji tatwanyi. Il doit s'occuper de moi. Uji ni chabakunta C'est nilo. son devoir. Mujimu Les wenda. devoirs des parents Mujimu ya balaji. envers leurs enfants. Ujibana babu. Les parents doivent prendre soin de leurs enfants. Balaji badi ni chabakuku babana babu. Ah, bana badi wawali badi Atoto beku hapo bale banawezi kichiga mina. Nudi bantu bakulupa banzabi adu bana banzabi. Mungu basanga jaki ya Mungu. Bana banzabi badi woga badi bako badi ngayoyo. Atoto Mungu beku hapa bezi kusema bisoyo. Yo. Mama udun konkani. Ule mama ananyiswali. Kadi wewa. Afu wei. Meshini kwa mwana chidimeza. Aone kile gari inafanya. Yani mama nju mwona binjoso. Nase mama bile biote mimi nabiona. Pinyo do mpinya. Udu mesinya ndi hame. Ase uko humu ndani uko inji. Même ni moi c'est le Seigneur qui conduit ce véhicule. Mimi hapa tuko na wewe mfalme njoko na bulula hiyo gari. Ma confiance n'est pas dans ses chauffeurs. Tumaini haina mwa huyu mpiga gari. Mais j'ai celui qui prend soin de moi. Kajinjini uji unkuba. Mwana nansha ukeba kukuluka. Mtoto hata anataka Kai kuanguka. mwani kwele chide boko mata muchina. Ashi atupa mkulu jua kuanguka Ule mushini. diu ya ni moyo mundi. Mzazi atenda na roho. Mwana kenu wakula. Mtoto ashitasema. Kenu unyunga. Ashitatenga. Nenu mbedi bakumaka nangana nenu eko. Mwenjo mutapikana Ye vichwa udilibre vibumu. ujale. Yeko très à l'aise. Hawala la butuku. Pale utalala usiku. Kujitatoeba. Kuko baba yako. Uju kontrole bula bebo bushiba. Ule kona kontrole dunia nzima. Bita bani mbela mpata. Banaichika beko na bishi. Tatoeba. Baba yako. Uju kontrole bena changa. Eko na ngaria bachao. Tatoeba. Baba yako. Ujini jiku mtu kwa bena maa. Eko na sauti kukichwa ba Tatoeba mfumu. uni Baba ngabila yako. tatuende singweo. Mwenye baba yake shinyuwe. Ujini jiku jibuloshi mwa fami wenu. Eko na sauti kwa buloshi ya Tatoeba tiyama. weo. Baba yako wewe. Ujini jiku mtu kwa juko ele mina Eko na wao. sauti yule ya ule kona kulahamu. Tatoeba weo. Baba yako wewe. Ujini jiku. Eko na sauti. Mtu kwa guverner wadi tumeni. Kukichwa guverneri wa hizi. Tatoeba weo. Baba yako. Ujini jiku. Eko na sauti. Mtu kwa chisegadi chilombo Yule Felix. ya Felix Antoine Tatoeba Tshisekedi. weo. Baba yako. Kiudutangile bulabe. Jego na ngaria Kiudutangile chulu. Jego na ngaria Hawenda mbishi. habulaba. Pala tatemba pa Ikele ni dunia. moi Tembea mukora. na majumba. Parce que c'est lui qui prend soin de toi. Walujuku kuba wewe. C'est ton père. Tatwebe. Kiwalukai Bible ni wambene. Kwa maana Biblia Mulemi inasema. wa Israeli. Uchungaji wa Israeli. Mulemi wa Israeli. Uchungaji wa Qui Israeli. est Israël? Uchungaji wa Israeli. Israël c'est le fils bien-aimé de Dieu. Isa lela mwana munanga wanzangu. Kiwalukai David nuimbe Kwa Musa. maana Daudi anaimba nyimbo. Wambane. Anasema. C'est lui qui garde Israël. Uchulama Isa Ne lela. dort jamais. Tena ulala. Hawaya Pala mwakulala. utenda cho kulala. Lekele disu kuchibi. Acha richo kumulala. Lala ni moyo mutega kabasi. Lala la salama. Lala mwala bana. Lala salama. Tatu hebu du kontrole Baba hapo. yako inaangalia
angalia pale nje. Oh, pesame ni bini milama kasha Unipe mwaba. maamina mbili pale. Les parents doivent prendre soin de leurs enfants. Bale ji badini bwalbo akuku baba na baba. Comme Israël était le premier-né de l'Éternel, Bumu vaisa lela mwana wa buto wa nzambi. rumuna baladi kimba na badi baba milani tukabela gonzu kutigala tulala tu. Bazazi haina batoto bataelezea mtu tafutie kwa manyumba tuanzolala. Uji oblige na shomu teka chance kuditama, uji oblige wawe kukebela bana mwaba kwenye bisha. Wabula. Hata unaweka mkono kurichafu na fabi abuluma uko oblige kutafutia batoto nyumba ya kulala. Ugadi bana benda balomba no endo tukabela gonzu buwe. Ule batoto yake bacholomba papa tutafutie kwa nyumba ya shiku ikala mweko wapi. Mwana hoto enduke ba. Pale unatafutaka. No papa wa mpinje su bwa ba mwaba bana kulala we mwabe mpinje mwana ne mtutula mbile mwe mpinje mshambire mwe. Fasha batoto kulala iko wapi tutepikia hapa. Bana baba kwa mbele katukabela mwaba tukula. Batoto barisendo tutafutie fasha shiku lala. Jiwa jimanyi. Wakati utajijua Kwa kugenga. au statesu. Udiwanga ta responsabilité ya bana mulichi. Ule kona beba madaraka ya batoto ni muzazi. Udube longe shetulas. Ego na wasomesha shule. Ubalo achike bila. Na wavika mavazi. Hadibu chemudi. Pale munakucha asubuhi. Uitap. Uichiki. Upeng. Ukatali. Wedu lambanishe. Wewe utaipiga bugari. Oshina bikonga moto. Na shwa bakulomba. Ataba na kulomba. Na shwa kama bakulomba. Ataka mabakulomba. Devara web. Devoir yako. Urumvano yokonga bana bakabadi. Tashia paka papa na Lisa batoto bashaguria. Bume mwana mga tubano webe jebo tutujanga tuntu. Kama ndiko mtoto shinita uliza turimiuliza setu taguria Benze ji. munafanshishiwa. C'est votre devoir de nous nourrir. Mujimu wenu wa kutujishi. Pourquoi jibidi disele wasalwen? Kwa maana wakati Israeli anaanza Mungu mwenye vyi mwana wanza. vile alikuwa mwana Mungu. Peshame na nguvu ishi. Nipatie amini nikuelewishe. Peshame na nguvu ishi. Nipatie amina nikuelewishe. Chintu cha kompale chinizambe zenchi. Kitu ya kwanza Mungu anafanya Udu prevenir niyo nshila muleha. ana prevenir balabala iko mrefu. Bibilomba ni kabendi mumunyetu. Inapasha bashitembee payua. Ale wedi tutu. Uweki wingi. Shikila bana abatu. Unifunike batoto. Mwabuvu munya mwakoshi Israeli. Fashi jua ilipasha kuchoma Israeli. Mbamona nukulu. Banaona paka yulu. Jitutu jupwekele. Kiwingo inafinika. Balumana benda 40 jours. Biana banatembea 40 jours. Nyonye yebe yonsu yitu ambeni enya mushu. Munyo wamfula mubipe. Walufyondo lambo makobe kimulengi Israeli tu. Jua ile uranse jana se iko na choma pamabeka mubaya haikugusa Israeli. Il n'y avait pas quelque part où Israël avait fait la prière de demander le nier de l'Éternel. Akwena mwaba uvuisa lela mwenza jisamile ja kulomba jitutu ja wachendelela to. Nudinawe. Muko nayo. Wachendelela munye ni wikala mukola munjili Wamilele huyuwa itakuwa nguvu mbalabala tuko wamanye nene. munye ulikuwa kumetukwa mubi. Uyuwe yuwa ile na waka imashiku kumbaya Mungu. Anu wamukebe kuchadienze bwani munye ka utoshi. Tafute kya kufanya juu yuwa ishituchome. Dieu lui-même prend soin de ses enfants. Nzambi nkayenda wakabanganye kuku baba na bende. Urumenye kuri bintu bikwa bibi kwenzekela kimumbu kola bwebe kimujimanye jebe to kuri bintu bya bunyi byutuhete muvi webe kimbyutu mulomba mudisambile to. Et d'ailleurs, Nzambi tuku surprendre ni ma bénédiction makwa avu kuyumufijile regetatu. Kujibantu mwabeba basela kaba ibalomba mabaka kujinzambi to. Unaona bitu bingine binakufikiaka haina kunguvu yako buyuwai bwako. D'ailleurs Mungu anakusirprandraka na bintu bingine mabaraka ingine. Bantu banabao hapa bakupeleke raketi ya ndoa. Kizambi kubashikila bunyi. Njo Mungu anabafinikia yu. Aniyega yenda. Haka yeye peke. Unalega dimension penye butu. Bushiku. Bedin torsha. Beko na torshi. Pentosh. Hapana nayo. Wenzebish. Ufue nini? Bon, mwangelo widi charge wa malimiere. Malaika charge wa manuru. Enza pinye di tutuari bwani digale di tema butu. Weka sasa mafarmu ile kiwingu. Unaona butu kenkan. Unaona vile unateswa. Adibani beba balala mumwidi. Ale batoto yako bashola ala mungizi. Waike ke batutorshi. Unaenda tafuta tomatoshi. Waike ke banzembwa. Unaenda tafuta moto. Waike ke éclairage bwa ikela. Tafuta éclairage hiyo pale. Pale unateswa. Asa kama ibakwambile ni kenga kana. Hata bakuelezea C'est teso. ton devoir. Ni kazi yako. Kinzambi kutume di tutu. Njo Mungu anatuma kiwingu. Ndio dikubigilisa. Inafinika Israeli. Mundankulu. Ushiki. Jitema. Inawaka. Kwa kuba servi. Juu ya kubasaidia. Bubufuka kuitorshi. Safi la kukweto. Israeli kabuni mwana kwela ngondu chibingu. Israeli akwe na mambo ya kusomea mwenji. Bobela ngondu chibingu. Kama barisomea mwenji. Hapo butu kubuila. Pale usiku ipasha Ngondu ye Mungu. mufa bafubende mu medium. Kama mwenji na uko Sabi barabara tema mkisi. kuprevenir ni nasha ngondu mufa. Mungu aliprevenir hata mwenji na éclairage. atembe paka munuru. Kimushiki lauto. Agushimamie pa. L'Éternel continue toujours à prendre soin d'Israël. Wachendelele wakati muluka nkuku ba Israeli. Hadima tomuchie. Ale banafika mujangu. Ninzala. Na njala. Zambi ni bwana. Mungu ase hapana. Kama funzala. Ashikufe njala. Mana. Man.
alokankaya inanyesha yo yenyewe, alokaji loka inanyesha kunyesha, ahwekaji huweka inashuka, balumana bambula bacha yana banakula, nyoti basuma kiwe inabakama batutakaza mungana bwamani pale bengari napiga mkinyo jamani, isuluka yihoto mitoni haina muteze mujangu tatu busomba baba na ikali wele meshi anawazi nani muledi nani muzazi udi hadibu chamudinda ule pale muna kucha asubuhi bana bamutuma ma watoto wanamlomba wena maji shikabe bakutuma to wataba kutumu urudi ile kumainga ye kenda kumaji wepe wenze shibobo kuye kubai nafanshishwa jwa kwa kweli kwangata soya ba jwa kubeba soya inga watoto mbeni lelo ndinyisha nasema bole leo pani na ubiri hikala tatu bukavu mukulegela kama baba yako wewe alikwacha kuvumanya tatu ebato wewe ukujua baba yako kisha janyeti mahubiri yangu itwanga sabana ni tatu na kusanisha watoto na baba yako bakavu balegela tatu bahiga nasema na pale tatu bariacha baba balurie kwa baba bakavu kama chibolu ni tatu aligela yangu ni pale tatu walikuwa wana mambo na baba barudie kwa baba yako bila tatu mudulu naelezea baba mbinguni utavu imulegela mwabe ule alikuwa shakwa chapa chiyumu elele meshito ashimuwazie tena chiyumu tangile to ashimwangari a partir wadilo kuanzia mpaka jioni ya adu leo hingana kumbelu pale utarudia balu kunyumba babanga di kuensekela mambo ingine yanaweza kufanshikia upanga di tutegene ni wanze surprise kufumbana na upanga di mashutusho kuona biesha tatu ebo wanze kuona akili ya baba yako kuita byabe nanganyiza anaichika mina nyinani baba yenyu kuita bame ni kubika banakatala kuichika amini ka bantu babanga jino mai bantu bananza kunywa maji bana abanyeli lihota babanga biti watoto na michezo bananza o mana atutondo mani natuchokesha kuikuke nyinyi Hakuna mpaka nyama. kuikuke nyinyi Hakuna kwa nyama. zame mbele remove bana hapo Mungu ase unashika wale watoto tuoba jeji napasha bagure nini muminyinyi yonsu jabule bagwene munyinyi mwimpe bwanyu unyito nyama yote iko pa dunia kuna nyama mzuri kama ya ndege wewe kutumangu de munyinyi yabunyi au yakuria kama nyama ya mingi bantu osori mukitande bantu bote be mukaniso bo bamba ni muntu kamuje sorta ya nyama ya bunyi moko atoka kumpana bakiseme muntu la shabura masorti ya manyama ya mingi nezi kutoka wa kwanza moi je sais ça parce que j'étais au forêt équatoriale nina yua ile njundi kwa mfore equatorial nimuje kubangana ku chimpanzé tuli wewe mwana mu film match na kuria kuanzia kushepanze ule unaona wepa mu television to ni kukaboto boto paka na kukaboto boto na kafami mumai ndi mude bintu bite mumai na kuria bintu mingi byonso byote ajua mwame kali uvude bwa chinje manje sa dantabusha simukana mwanyi mema ngali muvudi dile bintu byanya mukinywa yangu ndio mlendia za kuria bintu yangu kadi munyama yonso manyama yote kanyinyi kakanyunyi nyama ya ndege kadi ni mwenye wa bunyi iko na harufu kabisa kuba tumina bungwachi njoo anabatumia anobake mapetri kwele chanza paka naweka mgone toni mwana muteke na mtoto kidogo ukwatanga iko na bamba ipedri kakufu bwa bwani ukalamba tu akuwe mama usewe ndo kepike tatu mumana kula baba shagu ipika wewe lana mukani wewe unaweka tu mkinyi mwenya kai kampishi moshi mwenya kai ninga chudi muya tantanta muloko yimuchikwata mubyanza tota twe bakwelele menshi hadi uko hanu chanza no kuchikwata nasema kile unafukuza muda mrefu au kibambe baba yako akuanzie utupe mkono kibambe ade found mwenza afere tanta muloko ni chudi muheta saa zingine ufanya biashara muda mrefu upate kitu ya habula baka byana kulwila ya pa dunia bila kabyana kupigania bifumo kumakande abitoke ku nguvu kabyana yako bifumo kubukolo pwe abitoke ku uwezo kabyana yako bifumo kumeshadi na abitoke kwa akili sabya unayo kwelele menshi Mungu akuwazie Mungu di tatu welela mwa saa vile baba anawazia hawa mtoto kuha chance bado utatupa mkono wamosu wachi kuhila wote wewe utatupia muchikwa kumachibishi ukitupe kumachipishi watama kutamubyanza baba byaba feza ku mikono wewe yako muya mufile mukono ukende mufili unatupa kwata dolari mubyanza baba byaba dola ku mikono wewe yako muya kunkenya ukende kwata kukenya dolari mubyanza baba byaba dola ku mikono wewe yako hamoto ukaza kwa kwata pikipiki makutamana mubyanza baba byaba feza munene ku wewe mikono mumashinyi kama kwa mugari nasa kukasumbalesa hata ukasumbalesa kwata makutamana na baba mwaba feza munene esa sana chanza mufide nungo kwa mkono mtupu anu hivi mwaka kuwa yisele baka vile Israeli chanza mulwe mkono mupesi ulisangana n'ingwadi mubyanza anakuta na ipetri chanza chiwaku mkono wachi mkono unatupa nous vivons par la foi tuji tunyi moyo Et non par la kwa vie. kitabusha kimbo moyo kilo lwetu magharibi ya leo muchanza chundi mwenzachi mkono unafai mumweke dibedesedie uneganike baraka yako mumweke makutakwendera uneganike mushinga fedha fana mumweke biashara nsubo wekula uneganike chumba ya mumweke wekula luhango lwa kusomba ni ba uone pango mumweke kukala bilambe bya uone wekulwa mavazi ya wekufanya esa kabidi nungwe fanya tena hivi awesha palo nafanya kwata chintu chinene amba kitu mubyanza kinene mu sumba mikono mashinyendela mo musa gari sumba tembelea byoto yendela mo munua pikipiki ikela tembelea muluhango lwa pye kwa mpango ya lala mzuri mwaba wa pye lala fashi sumba mzuri bya musu bubya uza pye vya mchumba vizuri kwata kabidi nungwe bamba tena hadi hivi wendu pale kwata uko na bamba ndimono wendu bwele mundega naona unaingia munde mutangile mu Afrika DC unaenda kwa Afrika DC ziwende ukujumuka maisha na badili tatweba mukwelele baba besi yako anakuwazia ele diri kola Yesu Yesu
shushe chinto chipabe. tosha mbele ikinto. Kaka. Ambe ni tudini tatu mjulo. Sema tuko na baba mbinguni. Wena shufunyi ngalalani ngasha ni mwana wanshie bishi. Ningo amele tatu mwene gani ni maganda. Nakueleza tarubana kukwezela kushikisha chiti kenga dio. Na bakia yatima je baba yako akukwe na nguvu na kila anapasha kufanya ushamatesi. Yenye mwani dileni mufa lokatere. Ye mwenye palo na ria sana kufa lokatere wenjo ranzo muripia nyumba. Ye hadu dileweni mufa. We palo na ria sana kufa. Malaria mamishebe weni magwa. Malaria inamuua we unabakia na ingine. Mufa tuberculosis. Anakufa tuberculosis. Wewe ni tifoid. We na tifoid. Nadu lelo papa wanye papa wanyu. Nadia baba yangu. Funga kinywa. Machungululu meswe. Angaria mencho yako. Kile meswe bavuma tangi la tawa mumubidi ndinga chungulu la tangi la tatu wajuma. Kama mencho yako irangaria baba mkimwili na igeuza angaria baba wa mbingu. Wenga safu ni papa eba. Hata palo na baba yako. Hafu lala papa eba fuka lala henda yufushale mukutangi. Palo ulikuwa na lala baba yako aranzo lala na yari baki wa kutazama. Ufushala kachoa tono na meswe mukutangi. Aribaki tangu aritonona na kuangaria hivi. Sufwendo ameni bana alingai hangeze bishi. Yari seba toto bana lala minenda na migu lala. Kage tatu dumone. Lakini yu baba nono. Ujamu ni ngwasi. Yego paka na kichi. Katuni bulalu. Ashikalake kitanda. Baba eba sukuni bulalu. Baba yako sharukwa na kitanda. Inye tatu njinyishe. Huyu baba nina ubiri. Anukiti. Paka kichi. Walupo bulalu kwa bwene kutu. Mambo ya kitanda. Ashikalake na dra. Katuni oreye. Komfori ya kurifunika. Anungwasi. Paka kichi. Kibolu kai lelu. Kwa maana leo. Anga tatatu mkua. Beba baba mwingine. Wanga chi. Na beba. Pinje ita bame na ntonguluka ndishi. Ichika mina nyendele na maubiri. Haditatu. Wanga ta soin. Pale baba ego na linda batoto. Calcule 40 ans. Zani ya miaka 40. Bisabata kabibi tukatalo. Bilato abichuike talon. Kabibi sunsuka. Abipasuki. Bilamba kabibi sunsuka. Mavazi hata kuchuika chuiki. Njengambile muntu na. Naelezea muntu. Uluata kuyumva mundu biluata. Uvoile au bishike vile uko na voile. Uche kuyumva mundu ajetu. Ukule au bishike vile uko na kula. Asobantu kubandile grife wakukatangile bumuchisalu babanga di mubandile habidi yebo. Abantu bangaria grife ya kutafuta musoko bayangaririe pa mwili yako. Muita banyi mube. Anaichika na katana. Asobantu kwa miodele ya bisabata ni matalon ni maferme balokuji ubahatuila bamwene na haweo. Pale bantu batatafuta budushu o talon ferme bawe bangarie pa wewe. Biyenze kibishiba ambile ndindi tatu budulwe mudungelele mejato hata. Pale batauliza binafanyika je belezeni na baba mbinguni na nyewazia je kuvuala. Avantage munena. Mapato kabambi. Mwakwikale ni tatu. Yakuya na baba. Wawangata swey hapa. Ule kwa nalinda watoto. Wangata swey hapa. Ulinda watoto. Hava buba sama. Pale balikuwa na gonjwa. Limeme tekerise. Yeye nkaenda munga ngamonda. Tatu tu nende kingwa uye ni muntu kwa munganga tu. Baba tuko naye na kwenda na muntu kwa daktari. Kwa masama makuwa kwa kushimina mumubidi kuinasho muye kwa hospitali to achiminanka yao. Magonjwa ingine kupotea mwili awenda hata hospitalini na potea. Utalitabusha yao bwela meno jidishimina. Wa imani yako pala na ichika mina itapotea. C'est le père qui prend soin de toi. Tatu ujuku babana. Madule radi nawo. Madule ruko nayo. Tatu eba atangi. Baba yako yangari. Ma bitu bini bikwenda munda. Bitu bina kutembea ndani. Tatu eba bitangi. Baba yako abione. Kakuita meni usama to. Asha ichika ugonjwa. Devoir wen. Devoir yako. Wani wikala mbonu sante. Nakuse ukwe na afya nzuri. Ikalufu mula mudisamile mubidu kusama. Kuya mkanisa mwili na lu. Chilo lwezi. Jioni ya leo. Nakutuanga shini tatu eba. Na kukusanisha na baba yako. Abanga dikondo hama haba ucha. Anze kukutunza pale wiki. Malaria kulekela. Malaria ikwachi. Chifaide chikulekela. Chifaide ikwachi. Lukosu lushika. Kikosi kiishi. Chamunde chituka. Chamunda kipomo. Miyo mishimina. Miyo mipotei. Nasama umuka. Magonjwa ilo itoke. Onode. Jésus. Notre Père qui est aux cieux Tatu wetu jimujulu. prendra soin de nous. Nyia tukuba. Bindeteleshe. Shikia sasa. Bonu puisa. Mambo ya tatu. Bwakwikale ni tatu nzambi butatu wetu. Juu ya kuya na Mungu kama baba yetu. Il va nous sécuriser. Ujini chabwa kutulama. Vous savez, Najua. quand il y a un homme d'État, Hajikumwena mbula mataji. mwikale ni garde kumbe. Eko na zamu kumulango. Je vous pose la question. Na mipika swali. Garde aidi la mano autorité ilegele bana bende.
Bale bagarde batachunga paka autorite banacha batoto yake. Garde aidi mo kwa kule kumbe lokoni. We. Bagarde banaisa kule Tudibala mlango. kwa We. kula matatu. Tunakuwa kuchunga baba Wewe yako. ni baya neba njimundu tangi la munu We kwaske kama mema dikarte batenda na watatu. we batenda na mimi na miangalia mimi mchungaji wa baba yako. Est-ce que ça peut se faire? Ilimo akwenzeka. Mais écoutez ton père. Alitelesha tatu ebe. Usomba Mungu asotema mujiro. Anaikala mukichiko na waka moto. Kujaba luma, Kuume ni kujaba kashi, na kushoto. ni kumpala, Kumbele ni hanyima, nyuma kuchibifuki babinayi. huko biumbe ine. Bijini mesu munda ni hame. Iko na mencho ndani na inji. Quel contrôle? Biko na Quelle caméra de surveillance? makamera kani de surveillance. Kikala bantu ba mumubiteo. Kama bantu ba mukimui. Kumaklotira a. Mumaklotiri hapo. Uteka ka kamera ka mafiku mpala. Anaweka ka kamera ka bongo bongo hivi. Kumfundu kuchikuka kui kamera. Kumugongo kumpishi kamera ina. Kateka no kumpala. Anakaweka tu kumbe. Mais ton père à toi. Kati tatu webo. Bifuki babinayi. Biumbe ine. Mesu. Mencho Munda. ndani Ni hame. na inji. Indi la ngumbishi. Chunga ikolewishi. Mesu haludim. Mencho Mesu palusu. mudikoshi. Mencho murikoshi. Mesu hamongo. Mencho pa mugongo. Mesu mumakasi. Mencho mumigulu. Mesu mumala. Mencho Mesu mumabutumbu. kumichima. Mencho kumaini. Mesu hampala. Mencho pansula. Mesu mumutu. Mencho mukichwa. Me bantu hapo. Alakini bale Bala matatu epo. banachunga baba yako. Ndi kongana. Na Liza. Bala matatu. Bachunge baba. Balagana bana batatu. Bache batoto ya baba. Banyungulukila anu tatu. Bashungulikie paka baba. Bakontrola anu tatu. Bakontrole Kama baba. kukontrole wewe. Bashikukontrole wewe. Halo muntu mwa kukulishi. Pale mtu atakwenda Nasha kukomanisha. mukutegele bwangwa mulala muzu. Atana weketa ushakulana. Bifuki babinayi. Biumbe hii Bindi binyunguluka tatu epo. binashungulikia baba yako. Bidianshile kumona bwalo. Bitangulie kuona ile mama. Waya kakutela kubwanga. Ula takutaya Waya kutaya. kakutela Ula buchana. takutaya mubuchao. Hawa hanga kumanya Wala wewe. utashindwa kujua. Bifuki babinayi. Biumbe Bindi hii binyunguluka tatu bile epo. binashungulikia baba yako. Kala mukontrole wa Bikuye bwalo. kukontroli ya ule Mungu. Pesame na wapia Unipe mwaba. amina ya mzuri pale. Quelle sécurité. Uchungaji kani. Kumulko yi. Kwa maana Badi bali bakwa te Elish. anakuwa kubamba Elisha Bayenen. anaenda naye. Badi bakwa te Elish kimba yenen to. Anabamba Elisha. Wana anaenda modera naye. jeni mutenda. Balo bakwa te Elish. Anakuwa jua kubamba Elisha. Bambula armée syrienne. Banabeba arme ya Basurien. Banyunguluka Elish. Banazhunguluka Elisha. Elish. Elisha Muzu. fungulu Ni mwene mujimu mwele. na mkidagazi moya. Hadi banyunguluka. Pale banazhunguluka. Mwene mujimu hatu. Kidagazi atoki. Uke baku heleme. Apenda bros. Atangil. Angari. Besele. Baskari. Bingo. Majeshi Bishini masila tumele masila. kukwata metre wetu. Batunakuwa kubamba Hadi metro. walu kile. Pala analuria mchumbu. Uliwa sehemu hadi. Anaanza ye kuri. Ni nini? Ase inje peko pabaya. Ilibanda ye indi. Panalabika na nini? Kelekele basoda baskari. Kelekele. Ashijue niko nani. Sema leo nitajijua. Wanakuwa kufani. Wanakuwa kukubamba. Peti kuya. Amen. Akangu. Amen. Amen. Hallelujah. Panatosha mkono. Mabataillon de garde bwingi yiko. Magari. Sema oh. Kinakuteswa birio vyote. Au ye bwingi abaskari bena kuchunga we. Ukaliza mlojo wa kwenu unatoka shoko. Shulize banashindwa je kunyumba kimbo toto niko nayo hii. Shubalize munashindwa je. Hala banakuya. Beko na kile bena on. Abasa kueleza. Wena wewe ujue. Kwanzia leo. Kisho pala unaingia mchumba. Inje kwako. Beko maikesha mbichi. Beko makishilo. Anashunguluka pale. Kula takuya mumpusu. Kula takuya muhimu. Atakuwa munyoka. Akuya mundoke. Pala napenda kuingia. Kumulango yako.
asangana basalai atanishe baskari asangana bangelo atanishe bazali bamalaika ba alukilanga ye alurie yepe banga dilota bilota anza bibi kulota mandoto banga dimona mzuri balumbi anza kuona mambo ufulu mzuri kutingisha ula alikuwa Kongo abanga dimona bali anza bagulama kuona pale alukilanga yende alurie shalima yepe wewe kwa tabanamene bili kwa bikwesekela ichila mina bitakufanshikia la sécurité bulami la sécurité bulami ndingakula kaboloka ngamba kadekelo niseme hii mambo niseme na ya mwisho jikisho iishi bintu byanyi kampanda bivubishi mina hamvu chimwanga la pasteur bintu yangu fulani biripota pale ndikwa shia kwa pasteur je faisais des commerces un peu de loin mvungenza commerce entente pinyebo vubanyi ba bimo bya kubimvu mugasumba bari nyiba bintu ya kubile ngenda kuzi meme kuyekanga ta la police minenda kubeba la polusu bumwanga mbidi buvu muiba mwabuvu ini musokuvu savile bari nyeleza la riba pala alikuwa na pala j'ai rikari déjà rencontré cette histoire dans l'église katumwa kula bwalwe mwekelezi toi ini commandant tunenda na komanda ni basala bebichi na baskari bawiri kwa kuye mu village jua kwenda muile village à quelque chose de 20 km fashi ya 20 km kwa tukakwata muivi juu tukabambe mwinji twafiki kwa chef tunafika kwa shefu wa muji ba mimi kanene mwakwata muntu kutukwebyo sea mwezi kubamba muntu bushiku la lai mulale nini mkwata muchete tutamubamba asubuhi ba fidi bula wanapeleka kitanda komanda wa mimi ndo komanda si hapana kwani mwakulala hanshto hawezi kulala chini ba ndagardi lala hambe panda gardi ilale inji twala jini komanda tunalala na komanda tukabalala butuku kisha kulala bushiku umuvo imusalai safila alikuwa askari walaji kumpala analala kumbele wantu mikuchimana anaintuma kukibambashi naye ani kuchimana mimi naenda kukibambashi gari mula nisha kulala ndimona monstre naona monstre ubwele bunzu bwa anaingia munyumba mwikale ni byanze bisambo iko na mikono sita kaidi tagile jilibiti ashina kuangalia mara mbili ndimona wolo la byanze anaona nanyolosha mikono bwa kungwata njia kunyibamba adi byanze byende bifika bwina pale mikono yake afika karibu na mimi je suis té mon grand frère njimute la tutwanyi et vous connaissez ce grand frère là nidibama tutwao C'est Jésus Jésus-Christ de Nazareth le premier de notre père mwana buta wa tatu wetu Yesu tabana shuka msamwe nalamuka mara moja hani shuka pale nalamuka nisana komanda musomba bula natanisha komanda shegala pakitani kaimula ala to ashilali uko mutunu anatupa kichwa hivi asambiti naomba chimu mugonga bwalu nishimulize mama ngayinga nyingala mimi naluria nalala ani ndala kabichi pale nalala tena ndimona monstra ulwa fade mpinde naona ule monster anakuya sasa fade ulwa mpinde muhanda mesu anakuya sasa bamani shapa mushiku wa julu jende mutu wanyeuke bakubwele mu nikusema mpua yake kichwa yangu inawezi kuingia hapo ulwa kabichi anakuya tena la imatushe au andeng wela ulenga byansi anaweka na nyigusa ulenga byansi paka nagusa Semvo kama urumona bado bonso aba Nana atidi tuto abo mwena makanda batoto bote bangalana na mkubwa yabo mwenye nguvu bana mvuva nisikimbuva batoto banashikia bashiki tupo mno hadi unaila ndana ngai kamilo tutu numona Hapa na icheza taita mkubwa kutagombana na mkubwa chunga chunga. Oh, j'invoque encore le grand frère. jimubikilaka biditutu Yesu handi tabuko shuka pale na lamuka na shutu musanga na meso nda batale kumeswa na muguta mencha ke shangaria kumencha uruhinga na mshala muso analuria na j'ai bakama encore prié ngasambi dikabichi udungele di ananyita nkonga ni kayendo achima ananyiliza kayende ya chima yitaba present na ichika present yungambele kubanga kulela ase kwanza leo ingwambele secret na kuelezea siri ulegedi nzambi udinende ushache huyu Mungu uko naye kimungambele bwaduka ashinyeleze mambo ingine meme ni boye mogozi nasema njo vile mogonzi meme kuinga na kula na luria na lala quand on s'était réveillé matin hatu akabika mujini jumbigil ananyita yungambele ndingwambele bwadubundi chimwangwambele muntu ngobto ananyeleza niko na kueleza mambo ilishaeleza kama mtu j'ai vu quelque chose en toi supérieur à ce que j'ai njimumona chintu chikwabu chitamba chinji nachi mema je suis dans le monde des ténèbres nji mulu ijilwa mijimu je fais même des réunions avec Lucifer une fois par an njinyenza tinyi mare nyonyi lisiferi je ne musango suis pas muchikimu n'importe quel sorcier chena mulojikana yonsto même tunsomba mwana Lucifer en personne mimi naikalaka niko naona Lucifer en personne ngamunja bantu bayita buntu shakuri ya bantu ba mingi jana mushindo wakukulondela to shina namna ya kuelezea kadi bantu myaba yonse intufika mafashi yote nafikaka bwana bokumpala buntu ngenzi mambo ya kwanza nafanyaka kwenda kuteta tuma kola tudi natu bantu twenda kupima tuma nguvu bantu bena handi mufika mwabeyo pale nafika ngamuteta shefu ni hambelo shakupima ule shefu ego ini
Zero. Hani mfika mwabeo. Pale nafika hapo. Kamutete tatu dini sambule. Shaka kupima ule baba wangamu. Zero. Pinde j'ai essayé aussi de faire ça. Kajinji mutete mwa kukwenzela hebu. Pourquoi kukutete? Jua kukupima na wei. Mais Kaji. quand je suis arrivé à t'essayer, hanji mfika kudikutete. nimukusanga na wewa. Nakutanisha wei. Wikele supérieur kunjime. Uko supérieur kwa. Walubuntu chimpeta kudi bantu bako. Mambo ile shipatake kwa batu wenyewe. Kinga mwana nubusoma beni chimanya. Na eleza mtoto anekala pa ujijuu. Utu ditetu nende. Ule tuko naye. Ubatamba bo. Anabapita bo. Ubahita kumaka. Anabapita kungu. Ubahita kubukono. Anabapita kuweshi. Udilengu ludito. Ushidizara. Lama kana nitatu ebe. Uzanika na baba yako. Wikele kuchufusa ambila to. Kama ukukwe na oma. Alu kile kudinza. Nuria kwa Mungu. Ununga ambila ne. Ananyeleze. Andi mutete des première Pale fois. napima mara ya kwanza. Kumwanga ta premier niveau wa. Nashika premier niveau Andi yangu na mwana ibeti. neshue. Pale na shindi. Dimuka invoquer le monstre qui est au garde présidentiel. Garde waku royaume wa Lucifer. Ki undi muka soka meme na kutoa tutete mwane bolu nga tete mwe manga nyimsango pana kutoa beresire. Na kutoa tutete mwane ni eu waku royaume wa Lucifer. Hatu di balo munyema lubilu adike bahari wa mushuko mutelanu Yesu muye lubilu adike. Asema nenda kubeba garde wa royaume ya Lucifer. Asekwa tukapime na pima mimi nashindwa. Pale unataya Yesu anenda kafu kumoa ushipime. Kwa ndini bo. Ushitembe na boka. Nous sommes les fils de Dieu. Tudibana banzambi. 4. Nous sommes les héritiers. Tujibahianyi. Katwena bana benze bubana bebe bakuishi bachanda sekato. Atuna saba toto bote bule. Kubintu bidi na bitatu. Kubintu babe nabi. Chintu cha kumpala. Kinti ya kwanza. Chitu tuyana kudi tatu. Kile tuna rich kwa baba. baba. C'est la vie éternelle. Moyo wa chendelele. Move on. Muntu ashishiki. Notre Père n'a jamais en aucun jour katumwani kufa. Ukatumumva zambi mufa mubiko. Mungu wetu atashiku moyo aya kufa ushoshia Mungu ase alikufa bana mukoka atakumasema. Eko mujimu. Depuis qu'il est Dieu. Na tena eko Mungu. Il est vivant. Eko mujimu. Il restera vivant. Atabaki mujimu. Éternellement. Milele na milele. Ni mwana wa zambi. Na mtoto wa Mungu. Kakufa to. Ashitakufa. Baba tutakufa je papa. Mwana wa zambi uyuhyana moyo watatwende c'est le premier héritage. Mwana Mungu kawene ni fento moyo watatweba moyo wache tel que tu es là we mwikala mwana wa zambi tu ne disparaîtras jamais. Na acheter tu bafuka luchi na lufutu. Na acheter tu bafumu mubije. Umenye bimpo ni hadila mpunyo wa zambi nitwenze bisha nitubika. Est-ce que tu tubika na acheter tu baye to ukavu mumva bambe nimbo binyatu tu yakele ke partout tu kafaka bijaki. Hatu ditubika tudituyana moyo watau wanitushale hetu kashirito nichendele tudibana bafana tatwa mwana Mungu weko na richi roho ya milele hivi tuko batoto ya Mungu vile kwa milele hata tunafariki ushongope kifo tutapale baragumu itaria tutakuya kufufuka tena tunariti roho ya milele wana ngilisto katuchi na lufu mukristo ongopake lufu parce qu'il est éternel njue kwa milele na shemu fomu mubidie hata na kufamu kimwili hadi kungu asobutu lakini kuenzi tuyaya tuilangana kabidi nenda kusalika la vie continue ni moyo après cette vie hanyuma il y aura une autre vie continue haleluya kudika bidi moyo muko abumutunguluka babengi mwa kuitaba amen wanakatala kuchika amen babengi mwa kuitaba amen wanakatala kusema amen tudibayani tuko bariti écoutez shiki atwa yana moyo wa chendele kale tutariti roho ya milele tatu wetu tetu baba yetu sisi akwena moyo wa chendele hakuna paka roho ya milele tatu muntu wa kuchini baba ni mtu tatu muntu wa kunemeka baba ni mtu wa heshima tatu honorable baba ni honorable tatu kabidi ba shite na bato nous méritons aussi d'être honorés tudi tukumbana kabiri bwa kwikala baneme ki angata lumu lujinalu tatweba hata kafumu baba yako hawafika nayo mukachimu hala hapa tafika gati za watu ushadi kalenda lendo ushibaki wa muzaifu ushadi wa kuhetu na buto ushibaki wa kuzarao ushadi chikolo cha bantu ushibaki kigolopa kya alimu wengine muliba china tatweba akafika benongopa baba bantu yako babanga di kuchina bantu mukatange baso gongopa bantu mkatamu babanga di kunemeka bantu kuheshimi bantu babanga di kuheshe respect bantu kupatia heshima kwela moito hala bagwena babanga di kwela moyo baze kukulamuki bakutuchile hebe bakuchapia na wewe makofi paske tatweba tu baba yako muntu wako nemeka ni mtu wa kuheshimia nasha mwana hata mtoto amunemeka henda amheshimie naye pia être fils de Dieu kwikala mwana ce wanza n'est pas le synonyme d'être ridiculisé partout kinchi fwanyi kijulu cha kwikala muhetu jibwa myaba yonsu to
Ushashikia pale na ingiaka mnapiga mikono vile na mimi nashikiaka. Hata mwendo nonaka ningiana ka démarche ka ile mikono. Un enfant de Dieu, Mwana wa Nzambi, il mérite aussi double honneur comme son père. Ujuku mbanyinaga bidikane mu misangu mivula butatweni. Sinyangwambili. Nakueleze. Oya mufami we. Palo tenda mudziyama. Bantu bako boba somba habibi doni habinu bakuhesha ngosi. Bantu wengine bakikale pa mabidon bakupachie kiti. Urube ngasomba. Ule anakatala hekali. Undi mwamba banga di munemeka. Vile nasema banzo kuheshimi. Sinyasa kidilaga bichi. Naongeza tena. Hikala boba fika bwani bantu boso baye kuchikuku bigala anu balamba wewa wigala kunika papia mushwar uhatula maguta muchibuta uhesha bali bakalamba hapo. Numbona kanemu kakabwela mwabari mbona ya yamato weta yamato ngwasa dana bedi ngwasa nenu demo lwani ngwasa wewa esa yamato esa kuikadi muntu wa bantu hadi ufika mkachi wa bantu bieza bukwena mufika jamais. Sois honoré, respecté partout où tu passes. Ukende mukirio bantu bote bene pika we ikala tosha pia mshahara bapache fedha heshima itaingia tona. Ne confondez pas les choses. Usifananishe mabili. Être respecté. Pikala muneme kibwa. Ce n'est pas l'orgueil. Kinkuji banjisha to. Ilutambishi to. Être respecté. Pikala muneme kibwa. Être honoré. Pikala muneme kibwa. Ce n'est pas l'orgueil. Kilutambishi to. L'orgueil. Lutambishi. C'est que tu te fais toi-même. Honor udinzambi ukuwesha kububengi to. Heshima Mungu anakupatia ushikatala pana. Bana mbuva nisikie mbuva. Aba toto banashikia bashiki. Na shamulu hongu lujya lukwena mwanyi kale lwangu to bani bakushina kukamba bekale bakudebe kamulu hongu. Hata mpango wiko yauza mpango bakwachie mbele fuashi bakweshimia. Wewe kutumona mwana muteka taba munemeka bikole bantu bakulumpa basoma bakabeba banemeka. Ayonaka mtoto kilego bena mheshimia bantu bakuwa bepa. Angataka nemuka atatu ebe. Beba heshima ya baba yako. Angata lubulo atatu ebe. Beba kafumu ya baba yako. Angata butumbi bwa atatu ebe. Beba utukufu ya baba yako. Epindisa kidilaga bidi. Naongeza tena. Kufuku yimumanyika to. Ushikufu bila kujuulika. Sinyenga kuleni dija ditabu shaba. Nasema na imani. Kufuku yimumanyika to. Ushikufu bila kujuulika. Lubulo ebe wewe. Kufa yako. Balwangu la mubimenga biko. Aiseme mu matimbo hivi. Jina jeba wewe. Jina yako. Bantu benda badikonga. Bantu banze kuiliza. Bantu benda bakukonga. Bantu banze kukuliza. Baba wosu duita. Fashi poto tapita. Kulombianga ni nimero ya telefone to. Ushilombane namba ya simu. Bantu banga dikwesha nimero nga ya. Bantu banze kupatia namba bobo peke. Bantu banga dikwesha nimero nga ya. Bantu bakupatia namba bobo peke. Uita biamena. Kuna ichika mimi. Kanemu gata tuenda kamuweke na heshima baba. Ya baba yake ingie pale. Washiki. Tunaishi. Vamos. Navikata. Washiki. Nashimamia pale. Kutumutu mwabo. Kunekalaka mwingine. Toni zambi kwa mumweshe kukalumu gamba. Na Mungu ashomupatia kwa kavu. Nato. Hapana. Anasebanezi kusema niko na orgueil. Ni bintu gani byenyewe bya jebi? Bya jembele byenyewe. Kile Mungu anakupatia ukikishutula shitakupatia kyo tena. Bintu gani? Angario. Igalo muntu wa adubwele nuluhangu. Kwa muntu akao naingia mu mpango. Bantu banatestesa. Pardon, s'il vous plaît, pardon. Mumupatie mbele kichi. Igadubi benga tu. Shanza bikata. Anyumishana mali gala mwezi mutana kwa chana rubuya ku telefone. Mbele kausha mambo sana ngara kabisa unasema kusimu. Mbona nashuhudia kuikala mamu? Kwa maana taifi wiki kwa mamapo. Kuikala muntu wako hetula. Haina kwa muntu wakuzarau. Sumba chichamo cha chine na cha kwanza nacho bantu wa film. Uza ki portable ya kine nataka akufa zo fana kwa mafilme. Aliba kula kwa kulaba mimi mwine mufite na sio pakala mbele bilole fiap. Numuna muntu mko abonye gushira mwaba nasho wachichamo wachi. Utaona mwingine angwacha tufasha tajwa kile ki portable yako ki. Mwana mudi munanga bumama wanbo kumechoba kulamba shi. Gari vile napenda bumama paka ba kwenda kumutoni kushota mai na kuipika bukari. Tosha bumama bwa bwa bwa. Tosha bumama bwa kukimuchi uza shu. Gouverneur wa
Lualaba. Tuko na gouverneur wa jimbo ya Lualaba ni bababo. Kundi mshegu di tatu gouverneur. Hata huko natoka mimi acha bababo. Nani? Hayakuloi na Shmuel nkanzu na Shmuel di huila. Kwani mume kutoka huila masomba kwa kutoka. Hata anakuya pashata shewa kanjo hataki kwembe. Aone kikwembe kiko wewe ushakuikalaka huko. Masomba kwa ndi huila iki ndi huila. Pale anekala kwa kikwembe ina kikwembe. Mambo bwa kuchuku kubanga kulamba pyo di kudiba mikobo. Acha bumamabo babo bakumpishi wakipika tomso kuriba na ingine. Mama honorere kwa respecte. mama yabo wakuheshimiwa. Ungalo kuyisha parite bubile. Wana leta kwa kubiri parite. Emi abaya batatu kwa kubiri batatu. Mafasha baba babo la kwa messenger baba babo. Mungu toni mwa kugana partenaire none aka babi kumba jina batatu kimba tetu aba. Unashinda na jago kwanza modera sendi ya baba babo la kwa messenger baba babo ina. Urita bamela ngaji. Anaichika mine kwa. Sambi wa mujulu mpeshela bana babaka shilumu muchitande. Mungu ambingo ipachirie babintika vumu mkanisa umu. Ni muntu mwini uvambe noni ndimulela babaka shibiulau numumpetesha hanyi mahisani. Na ula alikuwa anasema mimi nazala bana mgenyi biula mkwe naye kisha mkusana. Wa mkonga ni wewe. Juni muulize wewe. Wewe mulele fifi masuka. Kama urizala fifi beton. Umu kumubigile shudi ubigile. Ulipasha kumuita kile uko na iti. Bana badi mulele babaka shabu kubahetu di to. Watoto unazala bana mke ushibazarao. Iko utumbi bwa tatu bujulu mwigirisha bana beba. Na beba utukufu ya baba mbinguni inafunika pa batoto yako. Balombole bibamba lubya batatu momba. Baongoze mafasha baba bebe. Bafika miaba ya batatu bimana kuluba bashila Mungu wasi. Bafike mafasha baba kushimama kubachia fash. Utanzania bambi ni kamuchena kabidi president muntu mulu matoka chimuntu mulu mawafu. Mufani byembe byonso. Tangu Magufuli alikufu. Anenda na baba babo bake bote alienda. Udi mumamu. Ule kwa monyi mama. Yari musombe mutebeleje kuisu musombe webu mamu bukabuchala mbwa kwa mushi wendo musheni kunjina. Dipele. Utume ndiko obu dibele hani mwana hani mwendo utume dibele hani. Nengele bilele byebati. Acha ile matabia yako. Binolo dinga kuyishedi. Paka imangaribi na kubi. Wikala muntu wakuneme kaba mudiba nemeka tatu ebu. Ukwe muntu wakuheshimia savyo bena shimia baba yako. Didi anjandekeli njoje. Sauti ya mwisho yoyi. Songa alum. Kiana. Songa kashi. Binti. Mao. Mama. Dawa. Baba. Ufumu wakala mulekela tatu ebu. Ule alipasha kwa shakwa cha baba yake. Ushale disambile kuchitu sambile. Unabakia kuomba ombaki. Malwa nsambi kuchitu wenyo. Bia Mungu auichigaki. Wakubwela nusu mwa nsambi kabi kukole. Jiwa kuingia paka mchumba Mungu bishako kuyangu. Ushale bumwana wa mchisalu. Bana bonsu bali mchisalu kabatu wano bafisha baledi to. Kujiboko wa bana toni baledi babu mebaba fuka kumbelu kwa baledi babu baya mchisalu. Unabakia sava gabomba toto wote beko munsoka aina bazazi yabo banakufa bengine bazazi yabo beko bantoka kukambo bata muntu hanyuma. Natafuta muntu kumukongo pale. Wakusema mtumishi. Anu message balelwa. Paka mjumbe yako ya jioni na hinga ni kuditatu. Naluria kwa baba. Naji alishi mubintu bya naluria mubitu ya Mungu. Na shamfomo na malwa nsambi kudi kutakana. Atandi kwa naona bya Mungu sabu welewele. Njini tatu kujulu. Niko na baba gumbi. Jihani mwana wa nsambi. Niko na mimi mtoto wa Mungu. Uchinyito. Ushiongope. Handa bantu. Pasula bantu. Kwa kumpale. Kuya kumbele huko. Kwa kumpale nkusambi. Kuya kumbele huko nikuombei. Kwa shiki message